5 au Prime Minister's Office. Kouma zot kone, les membres du Task Force sur le Covid-19, présidé par le Premier ministre, et les membres du National Communication Committee, ti an konfinnman ziska azordi, e depi azordi, le travay pe kontinie san konfinnman e au Prime Minister's Office. Mwa, mo abitie dir zot, la situation de la pandémie dans le monde pe evolie. Yer, nou ti fini depas 2 millions de cas dans le monde. Zordi, inn gagn 80 000 ka siplemanter. Nou a 2 084 000 ka de Covid-19. Le nombre de décès inn ogmante par 8 000, inn ariv 134 669. L'Europe, toujours très affectée, avec 1400 décès de plus en France, avec 147 863 cas et 17 167 décès. L'Angleterre inn konn 800 décès supplémentaires sur les dernières 24 heures, avec 98 476 cas, presque 100 000 cas en Angleterre et 12 000 décès. Aux États-Unis, un pays très, très affecté, 650 000 cas presque, avec 28 554 décès, environ 2500 décès sur les dernières 24 heures. Au niveau régional, dans l'océan Indien, à La Réunion, nou ena 391 cas, stable, pas de nouveaux cas aujourd'hui. Seychelles, 11 cas, pas de nouveaux cas. Madagascar, 110 cas positifs. Hier, c'était à 108, donc deux nouveaux cas aujourd'hui. Situation chez nous, à Maurice, yer, kan mo ti koz ar zot, a 4 er, nou ti fer 370 test, e yer swar, nou finn konplet bann test siplemanter, nou ariv a 462. Yer, sur 24 er, nou fer 462 test. Aujourd'hui, à l'heure ki mo pe koz ar zot, a 4 er aujourd'hui, pardon, plutôt, nou finn fer 277 test a 4 er, e dan sa 277 test la, nou pa finn gagn okenn ka pozitif. Donk, sa fer katriem zour konsekitif ki nou pa pe gagn ka pozitif. Nou nomb de ka de Covid-19 a Maurice, li res 324 ka pozitif. Nou finn realiz a se zour 9180 test, e mo fek dir zot, yer nou finn realiz 462 test e a azordi 277 test. Nomb de ka pozitif, 324. Nomb de dese res 9. Nomb de pasian intibe, vantile a lopital ENT, se 2 pasian. E le nomb de pasian ki finn geri finn ogmante par 16 depi yer e finn pas a 81. Donk, nou ena 81 pasian a Maurice ki finn geri du Covid-19, seki fer ki le nomb de ka aktif, kan nou kont le nomb de 324 ka pozitif, tir le nomb de dese, tir le 81, plis le trwa pasian ki finn vwayaze, finn kit Maurice, finn ale, nou retrouv nou a 231 ka de ka aktif de Covid-19 a Maurice. Nou ena touzour trwa karantenn an operasion, e dan sa trwa karantenn la, ena 259 personn avek tre pe de pasaze. Le res, se bann personel du ministère de la Santé ki dan zot faz de repo dan de lotel diferan. O nivo di bann sant de tretman, azordi, lopital ENT ena 39 pasian, don de, kouma mo dir pli to, de pasian intibe, vantile, an reanimasion. Lopital de Souillac ena 23 pasian, zot tou pe port zot tre, tre bien, setadir zot stab. A Pointe-aux-Piments, dan le sant rekreatif de Pointe-aux-Piments, sant de lwazir, ena 17, 18 pasian, zot stab. E dan le trwa lotel dan le nor, ena 108, 20 e 28 pasian respektivman. Sa bann pasian la, zot ti bann mild cases e zot touzour ena tre, tre pe de sinptom, me zot pa ankor konsidere kom geri, piske ena enn parti inn gagn zot deziem tes, me zot deziem tes osi ankor pozitif. Donk, nou pou tenir zot okouran par rapor a la sitiasion de sa bann pasian ki touzour admi dan sa bann sant dan sa bann lotel la. E dan nou bann lezot sant de tretman. Kouma mo finn dir li, donk nou katriem zour kot nou pe gagn zero ka pozitif dan le nonb de tes ki nou pe fer. Donk, azordi, 277 tes nou fini fer e, anfet, seki mo bizin dir zot, seki nou gagn katriem zour san okenn ka. Se enn sign ankourazan e Losean Indien antie pe konn mem fenomenn, piske a La Réunion, lamaladi inn stabilize de la mem fason, pa pe gagn nouvo ka, o Sesel parey e Madagaskar pe konn enn ti progresion. Anfet, bann zil de Losean Indien finn aplik le mem metod, setadir pa dakse aerien de bann zonn infekte e sirtou ena enn konfinnman. Le konfinnman, definitivman, ena enn rol a zwe dan sa rezilta ki nou pe gagne la, me mo refer enn apel a lapopilasion. Parey kouma mo ti fer li yer, anou fer tre atansion. Fode pa krwar ki de trwa zour, katriem zour azordi ki nou pa finn gagn ka, ki viris li nepli la. Viris li ankor la, li ankor dan bann sant de tretman, ena dimoun ankor malad, ena dimoun ankor dan bann sant de tretman, lopital e dan bann lotel kot nou pe gard bann pasian. Donk, ena sa bann dimoun la ankor porter di viris a Moris, donk fode pa krwar ki labatay inn fini gagne. Nou pa ankor gagn labatay, nou ankor bizin et vizilan, nou pe kontign teste bann pasian e nou pe kontign examinn tou bann pasian sispe de COVID-19. Tou dimoun ki ena bann sinptom potansielman ki kapav koresponn a enn infeksion di koronaviris, nou pe examinn zot bien. Tou pasian ki pe vinn a lopital ki ena lafiev ou ki vinn konsilte avek bann sinptom ki aparant a lagrip, nou teste zot, nou fer enn tes de COVID-19 ar zot an se moman. Ena anviron ant 100 e 125 pasian ki vini avek sa bann sinptom la par zour, e dan le batch de tretman ki nou fer, se sa bann pasian la, nou fer li toulezour. E kouma mo abitie dir zot, le minister de la Sante ena bann zouti, apel sa bann zouti epidemiolozik, se bann zouti ki permet kone dan mem period lane dernier ek lane davan, komie dimoun ti vinn dan lopital, dan bann dispanser, ki vinn konsilte pou kone si pa ena enn variasion anormal de bann nonb de ka. Pena, nou kone ki pena plis de ka de fiev an se moman dan lapopilasion, seki fer nou panse ke nou pena okenn lezot fenomenn anormal. Le minister, le medsin de sante piblik, o minister de la Sante, le medsin a lopital pe res tre, tre vizilan, pe gete pou sey fer an sort ki si zame viris la li kelkepar, nou resi depiste li, idantifie bann fwaye, si enn nouvo fwaye, izol bann dimoun pou ki le viris pa propaze. Nou koumans fer sa de le depar, nou finn pran bann mezir, le gouvernman finn pran bann mezir o moman ki ti bizin, finn ferm lespas aerien, finn fer bann restriksion o nivo de bann vol aerien, finn aplik le kouvrefe, e zordi nou pe trouve ki le nonb de ka finn diminie. Nou, kouma mo finn dir, nou pena plas pou okenn relasman. Se le moman kot nou bizin pena okenn relasman, parski a ninport ki moman, nou kapav trouv enn nouvo fwaye, e se pou sa ke nou pe donn nou tou le mwayin, nou verifie tou nou bann mwayin ki nou ena, nou laboratwar, an permanans, li refer bann kontrol lor so bann laparey, li rekalibre so bann laparey, li chek so bann reaktif, li chek so kalite so bann tes, e tou nou bann tes o nivo di laboratwar de Candos. Le laboratwar de Candos, mo bizin dir li, se enn laboratwar ki ena enn tre long experyans e ki zere par bann profesionel de tre o nivo e depi tre lontan. Le laboratwar santral de Candos, se le laboratwar de referans pou Lil Moris, parski se premie laboratwar ki finn koumans fer bann tes pou bann viris. Petet, lapopilasion, mo bizin rapel zot ke le premie laboratwar ki finn realiz tes pou anvirolozi a Moris, sete pou le VIH, donk sete le laboratwar santral de Candos. Donk tou bann lekipman o norm, e le norm, se le norm FDA, Linion Eropeenn e aprouve par le World Health Organization. Donk lapopilasion bizin pena okenn krint, pena okenn dout par rapor a kalite de bann tes ki nou pe fer. Donk nou tre vizilan lor la isi, nou pe gete ki fode pa ki le viris li kapav tronp nou. Parski nou isi, nou kone ki nou bizin pa les li kontign progrese san ki nou kone. Parski kouma nou finn evolie ziska mintnan, le gouvernman finn azir an tout transparans. Zot pou rapel, le 18 mars, deki nou finn gagn le trwa premie ka, imediatman, le gouvernman, le Premie Minis finn vinn a latelevizion, finn anons lapopilasion. Mo ena avek mwa azordi le minis Maneesh Gobin, Attorney General, ki pou intervenir par rapor a seki le biro de l'Attorney General pe prevwar par rapor a bann mezir e bann proze de lwa ki pe vini dan le semenn a venir konsernan le kouvrefe, sirtou leve de kouvrefe. Monsieur le ministre, à vous. Mersi, Dokter Joomaye. Bonswar, medam e mesie ki pe ekout mwa seswar. Avan mo vinn lor le rol ki nou pe zwe antan ke biro de l'Attorney General, permet mwa, Dokter Joomaye, de fer enn tranzision ant seki mo ti'nn dir yer e azordi. Yer, nou ti koz esansielman, anfin, mwa, mo ti koz esansielman le problem konsernan le minister de Lagrikiltir. Donk, mo pran le premie minit seswar pou donn enn update, zis pou lazourne dozordi, fer swit a seki mo'nn dir yer swar a latele, zis pou lazourne dozordi, le Marketing Board finn livre o nivo de pomdeter de 139 tonn e pou lezoignon 46 tonn. Sipermarse ki ti vinn pran livrezon azordi, se Winners, Intermart, Lolo, Dream Price. E le regroupman de bann peti e mwayin komers finn vini depi larezion de Flacq, de Port-Louis, de Pailles, du Sud, pli presizeman New Grove e larezion, du Nord, pli presizeman rezion Fond du Sac, e o sant, se Palma e Quatre Bornes. Sa fer enn tranzision swit a seki mo ti'nn dir yer swar. Mo vinn seswar lor ki rol nou pe zwe antan ke biro de Attorney General, e la mo koz antan ke legal advisor du gouvernman. Mwa, mo dir lapopilasion, gouvernman pe travay pou zer sa kriz COVID-19 la, me nou pe osi deza travay pou lapre COVID-19, setadir kan nou pou ena enn repriz an douser e soft launch kan konfinnman pou termine. Ena boukou leson ki gouvernman inn tire lor sa kriz saniter ki nou'nn pase e ki nou touzour dan enn kriz saniter. Kriz saniter, li pa zis dan Moris. Irzans saniter, se enn irzans saniter mondial. Tou bann leson ki nou'nn trouve, tou bann mankman ki nou'nn trouve, nou pou bizin rektifie. Deza, mo biro, le biro de l'Attorney General, pe travay lor enn proze de lwa. Sa proze de lwa la, nou pe travay pou vinn ranforsi nou larsenal legal pou ki, a la repriz, nou pa trouv bann mem erer, bann mem mankman, bann mem fay ki nou finn trouve pandan lazestion de lakriz saniter. E nou pe gete osi dan bann lezot pei, ki bann mezir lezislativ ki zot finn amene. Par exanp, kouma an Angleter finn amene, e kouma dan bann lezot pei, kouma Singapour finn amene, nou osi nou pou bizin amenn bann reform lezislativ. Istorikman, nou lalwa toultan ti finn konsantre lor lasirte piblik, lord piblik, public safety, public order, kouma dir an angle. Avek enn kriz mondial kouma nou trouve mintnan, lasante piblik finn vinn enn priorite, kot nou pou bizin amann boukou nou bann lalwa pou ki nou fer fas a bann sitiasion irzan. Sa bann amannman lezislatif ki nou pe travay la, li konsern plizier sekter. Li konsern lefinans, lafiskalite, lelwa di travay, ladisiplinn sir lord piblik, lelie piblik e biensir lepenn. Ena bann lalwa ki ankor bien arkaik, kot ena bann lamann ki tro feb e ki ena bann dimoun ki pa pe respekte. Tousala an konsiderasion, nou pe prepar enn proze de lwa pou fer fas a bann sitiasion similer, pa zis pou mintnan, me pou lefitir. Sa proze de lwa la pe fer, biensir, avek partisipasion de tou le minister. Parski tou minister konserne, mem bann departman indepandan konserne e finn afekte par sa kriz la. Par exanp, le zidisier, lakour, zot osi, zot inn afekte par sa kriz la e nou pou bizin adapte nou lalwa. Deke le proze de lwa fisle, pou ena biensir konsiltasion pou ki rapel le parlman. E kan pou rapel le parlman, pou bizin reflesi, ankor pe travay lor la avek biro di Speaker, avek Premie Minis, Leader of the House, pou gete kouma pou kapav fer parlman, parski pa pou kapav asize koste koste kouma nou kone dan parlman, bizin kapav trouv enn mwayin pou fer li, kot sa pou fer li, avek lespas, le social distancing neseser. Sa osi, nou pe reflesi, e kan pou fini finaliz sa bann aranzman la, nou pou vinn avek sa lalwa pou ki ranforsi nou larsenal legal pou ki nou pei fer fas. Pa zis mintnan, kouma mo dir, mo redir li, pou lefitir. Le dekonfinnman, se pa enn zafer sinp, se pa enn badinaz, nou pou bizin fer li bien striktire, an faz, pou ki, atansion, nou napa gagn enn relaps, kouma nou dir dan bann lezot maladi. E mo fer enn lapel a lapopilasion. Si napa ena disiplinn, sa pei la pou koule. Nou pou bizin kontigne an disiplinn, parey kouma nou pe tann touleswar bann nouvel pozitif avek Dokter Joomaye. Pa zis lor viris Covid ki nou bizin reflesi, nou bizin reflesi, eski nou anvi nou pei sorti dan sa kriz la e ki nou pei kontign fer progre oubien nou pou koule? Ena enn sel solision, se dan disiplinn ki nou pou reisi. Se sa lapel ki nou fer a lapopilasion. Gouvernman pou fer le neseser avek lezamannman ki bizin amene. Me se lapopilasion, a lafin de lazourne, ki bizin pran so responsabilite. Se sa, azordi, le mesaz ki mwa, mo vinn pase antan ke legal advisor di gouvernman. Mersi, Dokter Joomaye. Si toutfwa ena kit kestion, biensir, nou pou pran li. Mersi, mersi Maneesh Gobin, Attorney General. Le mesaz tre, tre kler. L'Attorney General fek dir nou, fek anons a lapopilasion ke le gouvernman pe travay lor enn proze de lwa ki pou permet ankadre legalman bann mezir ki pou pran par rapor a la reouvertir di pei e sirtou leve di kouvrefe. E deki sa bann pies de lwa, pies lezislativ inn pare pou rapel le parlman, e sesi dan bann kondision saniter ki neseser pou ki nou donn meyer lexanp a lapopilasion. E kouma L'Attorney General finn dir, nou pou miz boukou lor ladisiplinn. Le gouvernman pou miz lor ladisiplinn par rapor a sa lepidemi ki nou pe fer fas la. Kom dabitid, avan de termine, nou pou pran bann kestion de lapres ki finn nou gagn li atraver laplatform ki finn konstitie par Mauritius Telecom, MBC e Government Information Services. Enn premie kestion destine a l'Attorney General. Waza FM pe demande, travailler à distance deviendra la règle partiellement pour que de nombreuses entreprises après le déconfinement. Pour de nombreuses entreprises, après le déconfinement, le gouvernement prépare-t-il un plan d'incitation immédiate et à long terme ? La repons e wi. Parski pandan le konfinnman, nou remarke plizier departman, ke se swa piblik e prive, kapav travay a distans. Depi lontan, nou pe diskite, pe koze dan plizier sekter, work from home, work from home. Me selman, kan finn ariv enn sitiasion irzan, la, finn aplik li rapidman e plizier departman li marse. Donk, sa se enn lexanp ki mo ti pe dir taler la, kan nou pe fer sa proze de lwa pou lapre konfinnman, enn de bann sekter ki nou pou gete, se lezamannman ki bizin amene a lalwa travay pou permet le work from home. Ena enn kad legal ki nou pou bizin amande, e li marse kouma aster la nou pe trouve, ena plizier sekter ki korek, ki pe fonksionn korekteman avek work from home, nou bizin met li dan nou kad legal. Nouvelle question de Waza FM. Pouvons-nous avancer que le plus dur est passé concernant l'épidémie et qu'il faudra désormais apprendre à vivre avec un virus virulent qui restera parmi nous ? Definitivman, nou pa kapav dir ke le plus dur est passé, parski, kouma mo refer enn lapel a lapopilasion, se pa parski nou pe gagn 4 zour san okenn ka depiste dan batch test ki nou fer, ki ve dir ki tou finn korek, lepidemi deryer nou, viris nepli la, dimoun pa pou malad, pena okenn risk, ki bizin lev tou bann mezir, bliye tou bann mezir dizienn ki nou'nn aprann pandan, ou ki nou pe pratike pandan sa dernie mwa ki finn ekoule la, e ki mintnan nou kapav rekoumans tou nou bann labitid parey. Non. Nou refer enn apel, le gouvernman fer enn apel a lapopilasion. Nou res lor nou gard. Le viris li ankor la. E kan le zournalis pe demande est-ce qu'il faudra désormais apprendre à vivre avec un virus virulent qui restera parmi nous, se pa zis ki nou bizin aprann a viv avek enn viris virilan ki pou res parmi nou, me se enn viris virilan ki pou res dan lemond. Se dan lemond antie ki pou ena sa viris la. Pa bliye, se finn enn pandemi. Donk, azordi, ena 2 milion, preske 100 000 dimoun inn fini afekte. Donk, le viris li pou la, enn zour, definitivman, tout le sekter daktivite pou bizin repran, laeropor pou reouver, bann dimoun pou revoyaze, me se tou enn konportman ki nou pou bizin readapte par rapor a lexistans di COVID-19 dan lemond e a Lil Moris. Mo pran enn lot kestion de Radio One, adrese à l'Attorney General. À propos du déconfinement, est-ce qu'un plan a déjà été élaboré pour l'après 4 mai à partir de minuit ? Est-ce que le déconfinement sera progressif comme ce le sera en France ? Est-ce que les crèches, écoles, collèges vont reprendre leur activité le 4 mai ? Est-ce que les personnes âgées resteront-elles en confinement ? Il y a cinq questions dedan. Non, le 4 mai, mo fer rapel lapopilasion. O debi, sete 15 avril, answit, la, nou trouve li vinn 4 me. Sa sitiasion la, nou pou assess toulezour. Le 4 me pa ve dir fini, le 4 me, sir, definitif la. Nou pou bizin get avek Minister Lasante, atraver bann tes ki pe fer, bann rezilta ki pe gagne, eski kapav lev konfinnman ou non. Sa, se enn desizion ki Premie Minis pou pran apre konsiltasion avek bann departman konserne, e pli partikilierman le Minister de la Sante. Me biensir, pou ena enn dekonfinnman to ou tar. Kan pou ena sa dekonfinnman la, ki plan ki gouvernman ena? Wi, larepons se nou pe travay deza sir lapre konfinnman. Kouma pou ena enn soft launch e ki sekter, pa toutakou, du jour au lendemain, tou sekter revinn normal, ce sera pas le cas. Peti a peti, parey kouma kan nou ti met konfinnman, sertenn sekter ti kontign marse avek bann mezir tre strik. Par exanp, nou pa realiz li, si zordi ou pe get televizion kot ou, se parski ou ena kouran. Si ou ena kouran, se parski CEB pe travay. Ena bann sekter ki kontign travay avek bann mezir tre strik. Lopital inn kontign travay, lapolis inn kontign travay. Donk, peti a peti, nou pran bann mezir pou fer bann sekter kontign travay. Donk, parey pou dekonfinnman la osi, li pou an faz. E pa zis sekter la pou koumans travay an faz, me pou ena bann amannman lezislatif. Li bien inportan, parski si nou napa ranforsi nou lalwa, ena enn de rekalsitran dan sa pei la ki pa pe konpran, nou pou bizin amann nou lalwa pou ki sa pei la kapav roule bien an disiplinn, parski nou pe koz lavenir pei, pa zis pou lavenir la, toutswit 50, nou pe koz 50, 100 an. Si nou pa pas sa kap la, konpran bien, nou pei pou koule si nou pa ena disiplinn. Sa, nou pe travay o nivo lezislatif, ekonomik e sosial osi. Mersi, mersi Manish Gobin pou bann explikasion extrememan kler. E mo pran enn kestion de 5 Plus Dimanche. Nou finn konpran ki pe tret tou bann pasian ek chloroquine. Eski bann lotorite pe konsider tou bann dout, interogasion ek krint ki ena otour sa medikaman la? Mo bizin dir ke, biensir, le minister de la Sante bien okouran de bann devlopman siantifik ki pe pibliye o nivo internasional. La chloroquine, se pa enn nouvo medikaman, se enn medikaman ki ansien. Se enn medikaman ki itilize pou le tretman e la prevansion malaria. Se enn medikaman ki nou konn, bann medsin a Moris konn itiliz tre, tre bien, metriz so manipilasion, konn so bann efe indezirab, kone kan bizin preskrir li, kan pa bizin preskrir li e ki bizin sirveye kan preskrir li. Donk, lapopilasion bizin pena okenn dout, pena okenn krint. Kan pe itiliz la chloroquine, se kan kone kapav itiliz li e kan bizin aret li, bann dokter kone kan bizin aret li. Me pou le moman, la chloroquine, se vre ki ena ankor bann rezerv lor so efikasite, me selman, boukou detid finn demontre, e sirtou dan boukou de pei, pou bann pasian COVID-19, zot pe benefisie de sa tretman la. Ankor tro prekos pou nou donn bann rezilta par rapor a sa ki nou, nou pe observe dan Moris, me biensir, dan lamezir kan nou kapav interpret bann rezilta, nou pou kominik a lapopilasion. Mo pran enn kestion di group Defi. Ki stratezi ena pou anpes enn remonte di nonb de ka apre dekonfinnman? Anfet, se enn stratezi global, mo kapav reponn. Attorney General akote mwa, li'nn koz an grann parti apropo de sa mem. Se enn stratezi global kot plizier sekter pou konserne e biensir, le Premie Minis e bann minis konserne, tour a tour, pou vini, pou anons, pou explik le plan de leve de couvre-feu e deke dan les jours à venir, tousala pou fer lobze de bann konferans de pres e bann kominikasion. Mo pran enn kestion lor mem tem de la MBC e de Weekly. Des interrogations ont été soulevées sur la fiabilité des tests PCR effectués au laboratoire de Candos et sur les kits utilisés. Des éclaircissements à ce sujet. Mo'nn koz sa an introdiksion e mo krwar ke fode ki pena okenn dout lor kalite de bann test ki nou pe itilize. Bann test PCR, zot kalite, se kalite internasionalman aksepte de bann prodikter ki agree, akredite par alafwa l'OMS, le Food and Drug Administration de Lamerik e Linion Eropeenn. Donk, se bann prodwi sertifie e lametodolozi ki pe aplike a Moris, se enn metodolozi bien, ki le laboratwar konn tre, tre bien. Se pa selman le PCR, se pa selman pou le COVID-19 ki fer li, fer sa pou boukou lezot viris. Se enn teknik bien rode, kouma nou dir, e sa fer plis ke petet enn vintenn dane ki pe fer PCR a Moris. Donk, fode ke lapopilasion pena okenn dout lor fiabilite de bann test e laprovenans de bann test osi, lakalite de bann reaktif ki pe itilize e sirtou lakonpetans de nou bann pratisien, nou bann teknisien de laboratwar, lor zot kapasite a pratik bann test e a interpret bann test. Donk, nou bien, bien kler lor la. Enn lot kestion de L'Express, eski le ministère de la Santé a assez de viral transport medium, le tube dans lequel on transporte les échantillons de muqueuse ou de virus pour des tests ? Combien de VTM dispose-t-on ? Est-ce que le dépistage peut se faire sans VTM ? En fait, le ministère de la Santé dispose de suffisamment de viral transport medium que préparé par le ministère, le laboratoire lui-même. Donc, le milieu de transport est préparé par le laboratoire et donc c'est préparé de façon très régulière en quantité ki besoin. En fait, le viral transport medium, c'est un liquide ki met dans un tube, en fait, hein. Donc, est-ce que le dépistage peut se faire sans le VTM ? Normalement, non. Normalement, pour le type de test, le PCR ki nou pe fer, bizin enn viral transport medium. Enn kestion de Ion News. Nou aprann ki dorenavan tou pasian ki al dan bann flu fever clinics pou teste, eski se parski bann mwayin depistaz ki zot ti pe servi ziska aster la pa finn pe vinn mwin efikas? Loin de là. En fait, non, non, non. Dès le départ, nou finn dir ke le gouvernman pe donn tou le mwayin o laboratwar de Candos pou ogmant so kapasite de testing. Nou koumans par fer 150 tes, apre nou vinn 300. La, an se moman, nou pe fer ant 400 ek 500 toulezour e nou ena enn kapasite, an inklian le laboratwar prive Wellkin ki nou finn akredite, nou ena enn kapasite de testing de 700 a Moris an se moman. E mo finn dir li, isi mem, nou donn priyorite bann pasian sinptomatik, bann pasian ki vinn dan bann fever clinic, bann contact tracing e osi bann personel ki finn an kontak avek bann dimoun kontamine. Donk, ziska mintnan, nou pe fer 400 a 500 tes par zour e nou pe gagn rezilta ki nou pe gagne. Donk, sur les 4 derniers jours, zero tes pozitif e nou res a 324 ka sur les 4 derniers jours. Mo pran enn dernie kestion de Radio Plus, 10e question. Sur les quelque 9000 tests effectués jusqu'ici, combien de personnes sont concernées ? Combien ont été testés une seule fois et combien ont été testés deux ou trois fois ? Pourquoi cette différence ? An fet, ena tre pe de personn ki finn fer, tre pe, mo pena le sif exak isi, nou kapav, dan enn prosenn konferans de pres, dir komie dimoun lor 9000 finn gagn plis ki enn tes. Ki bann dimoun ki gagn plis ki enn tes, se dan nou protokol de karantenn, a enn moman, pou sertenn personn ki ti an kontak avek bann dimoun, nou finn fer de tes. Pou bann pasian ki'nn teste pozitif, nou fer trwa tes, setadir nou fer enn tes diagnostik, nou fer enn tes apre tretman, plis nou rekonfirm li. Donk, deza, mo kapav dir pou le 324 ka, ena laplipar finn gagn de, trwa tes, e de tes minimum e enn trwaziem tes pou bann ki pa ankor sorti. E tre pe de personn benefisie de de tes. Donk, kan nou pe dir ki nou'nn teste 9180 tes, alon dir plis de 8500, 8600, se bann dimoun ki finn benefisie enn sel tes. Donc, voilà, c'était la communication aujourd'hui du National Communication Committee sur le Covid-19. Avan mo termine, mo rapel zot, sa fer katriem zour ke sur le nombre de tests, nou pa finn gagn ka. Nou, nomb de ka a Moris finn res a 324 ka. E 324 ka, katriem zour, me mo fer enn lapel a lapopilasion, enn apel a la vizilans, e donk, enn apel a la vizilans pou ki nou pa ena relasman. Avek sa nouvel la, mo donn zot randevou pou enn daily press briefing demin, a la mem er, an live, o Prime Minister's Office. Mersi pou zot latansion. Bonswar. Pena okenn nouvo ka pozitif au Covid-19 finn anrezistre diran se kat dernie zour. Nonb kontaminasion res a 324 ka pozitif, don nef dese. De pasian touzour sou respirasion artifisiel ek avek 81 gerizon, nonb de ka aktif aktielman a 231. A se zour, trwa sant de karantenn an operasion, malgre ki pa'nn resans okenn ka pozitif se kat dernie zour. Dokter Zouber Djoumai dir ki se pa pou otan ki bizin bes lagard. Ek Manish Gobin ki finn egalman intervenir antan ke legal advisor du gouvernman se swar, finn anonse ki pou vinn de lavan avek enn proze de lwa pou le dekonfinnman. Terence. Alor, se premie fwa ki nou trouv gouvernman vinn anons a bann Morisien ki zot pou bizin aprann viv avek Covid-19. Mem si zot pa pe vinn anonse ki le 4 me prosin pou ena enn leve di konfinnman, me le mesaz zordi finn kler e net. Gouvernman pe dir a bann Morisien ki zot pou bizin aprann viv avek le Covid-19, e pou fer an sort ki Morisien kapav viv avek sa Covid-19 la, ena enn seri amandman a bann lalwa ki pou amene, ena enn nouvo text de lwa mem ki li pe amene, e sa bann amandman la, li pou konsern lasante, fason ki bann Morisien deplase, fason ki zot azir, pe anons osi bann penalti tre, tre sever pou ki bann Morisien aprann disiplinn zot, parski Manish Gobin dir ki zordi, si Morisien pa disiplinn zot, se nou pei ki pe al koule. Li finn osi note ki le work from home finn marse, malgre ki zot ti pe dir sa depi lontan, ki bizin ena enn kiltir de work from home a Moris. Dorenavan, li pou vinn enn text de lwa, kot pou ena boukou Morisien dorenavan ki pou work from home. Nou osi note ki, dapre seki Manish Gobin dir, ki pe travay lor enn plan pou ki Parlman repran so bann aktivite, kot sa pou travay, sa, kot Lasanble Nasional pou tenir so bann seans, li pankor kone, parski social distancing pou bizin respekte. Nou rapel ki le lider de lopozision, li finn propoz sant Swami Vivekananda, e la, li dir ki le gouvernman, Attorney General e Speaker pe travay lor sa pou gete dan ki fason pou kapav ena enn Parlman repran so travay. Me zordi, seki mo retenir, so mesaz prinsipal, se ki Morisien, dorenavan, pou bizin aprann viv avek le Covid-19. Voilà pour l'essentiel de ce point de communication du gouvernement en ce soir. Pou ou bienet ek pou protez ou fami, Sernol rekomann ou res lakaz. Respekte lizienn avan tou. Anou konbat Covid-19. Sernol ek so savwar-fer lokal depi 50 an pou kontigne travay pou lizienn ek pou bienet nou pei. Ansam, anou protez nou lil Moris. Res lakaz. Les journaux du Défi Média Group en e-paper, en vente à 10 roupies l'exemplaire. Pa neseser sorti kot ou, dan ou lakaz, ou lir ou zournal. Paiement en toute sécurité par carte de crédit. 10 roupies l'exemplaire. Pride Group of Companies, spécialiste en construction, rénovation et fabrication de l'acier hydroponique. Pride Group of Companies ofer ou enn servis de plonbri, fo plafon, karlaz, elektrik ek tou travo an metal. Li osi inportater e distribiter de tiyo e tib galvanize. Pour tout renseignement, contactez Pride Group of Companies. L'équipe Daily and Son se dévoue jour et nuit pendant le confinement pour rassurer, accompagner et soutenir les familles endeuillées. Rendre un dernier hommage à l'être cher est très important. Les précautions sont prises pour la sécurité des employés et des Mauriciens. Les décès du Covid-19 sont gérés par le gouvernement pour éviter toute contamination. Bonjour à tous. Depuis le début de la crise du Covid-19 à Maurice, toutes les équipes à Wellkin se sont mobilisées pour assurer la sécurité de nos patients et de notre personnel soignant. Nous avons mis en place des protocoles spécifiques pour réorganiser le parcours des soins. Nous procédons à un contrôle systématique de toute personne entrant dans l'hôpital, que ce soit pour une simple consultation médicale ou pour une admission. Ce contrôle s'applique également à notre personnel médical et non médical et consiste en, premièrement, une désinfection des mains, deuxièmement, une prise de la température et, troisièmement, la mise à disposition et le port obligatoire du masque. Pour tout individu se présentant aux urgences, le dépistage se fait dans une structure externe à l'hôpital, spécialement créée pour lutter contre la propagation du Covid-19. Au sein de cette structure, vous serez pris en charge par notre personnel médical qui dispose de tous les équipements nécessaires pour identifier les cas suspects de Covid-19. Tout cas suspect est immédiatement isolé et pris en charge selon le protocole Covid-19. Pour tout autre patient, une fois ce dépistage effectué, vous serez redirigé vers les équipes appropriées et pris en charge selon vos besoins. Au-delà de ça, nous mettons tout en œuvre au sein de l'établissement pour assurer la santé de tout un chacun. Les espaces sont régulièrement désinfectés et les règles de précaution, dont le social distancing, respectées. Nos équipes ont été formées pour faire face à cette pandémie et garantir la meilleure qualité de soins possible. Nous comptons sur votre coopération pour lutter ensemble contre la propagation du virus. N'oubliez pas qu'aujourd'hui, plus que jamais, vos actions peuvent sauver des vies.